sé þetta. Já, já. Er Joey Barton að fara út af hér? Það væri honum líkt að kúra. Hann er byrjaður aftur. Þetta er grínast. Þetta er ekki lægi, sko. Þetta er glæsileg sigasendi gulu beinundar upp hæri í kantinn í áttana Bjarnar sem tekur lista vel á móti þeim. Pabbi, nennan að hætta þess? Einhver smá pyrringur í Bjarnar vonandi getur að nýtt. Gerast þetta, Klara kemur arkandinn á völlin sem strækli þessi sendi sér. Það er alltaf illa stannir. Salandi við beint á diskinn, frábæla velgerð. Hvað ætlar þú svo að gera við það? Inn á miðina, nei, hver á þú salandi? Stelpa mig þann upp. Ég kem með. Tveir lykilmenn að fara frá borðið, búið að kasta inn handklæðinu í þetta. Hvað er í gangi? Það byrjaði alls og ver. Það er aðeins fyrir fjölskyldu. Ég held að höfði sér bara einn eftir. Hér er komið móðir leikmanna, Sigríður. Hver eru þín fyrstu viðbrögð? Er þetta vonbrigði? Já, þetta eru vonbrigði. Og ég er búin að fá gjörsamlega upp í kokaver og ég ætla með krakkana til mömmu í kvöld og ég vil skilnað strax. Já, þetta eru vissulega svona óvænt að... Herra, Sigga er að tala skilnað. Hlaut að koma þig. Hver er það að nenni þessu til lengdar? Það er ljóst að kallinni komin á hálan ís. Það er komið að lokum hjá þessari fjölskyldu, það er ljóst. Bjarni skellir bláu ferðartöskunni í skottið. Hann er virkilega sár og reiður út í pabba sinn. Úff, kalt er það, Klara! Gefur kallinu fokkmerki, óþarfi, ruddaskapur. Klara, má ekki láta tilfinningarnir hlaupa með sig í gönur. Nei, Þorgerður Guðbrandsdóttir, móðir Sigríðar. Hún er búin að starta bílnum, fái lítið eftir. Krakkar, spennið í beltin. Sigga er komin í beltin þegar hún er tilbúin að fara. Hún hefur ekki verið svona sár síðan 92 þegar við mistum fóstur. Það var erfiður tími. Við höfum gengið gegnum ýmislegt við Sigga. En nú er komið að endalokanum. Þetta er búið. Þetta er búið! Við segjum þetta gott héðan úr bólstaðalíðinni. Takk fyrir mig. Jæja, loksins. Kallinn lagstur í rúmið. Fyrsta skipti í 20 ár sem ég er einn í rúmi. Kallinn er að velta sér einn á king size beddanum. Þvílík veisla, veisla framundan. Nú verður ekkert Netflixir í kvöld. Nú ræð ég. Nú fyrir við beint á Pornhub. Hvað sagði? Ég heyrðist hann segja Pornhub. Takk fyrir mig! Verði þeirra góðu! Já, það sem Úrval er á þessum stíðum nú til dag! Hann er mitt allt að stóna að horfa á! Ráðanestur er rétt orðin! Ég sverða, ég veit ekki hvort því orðin grafur eða með valkvíða! Hvað er til dæmis inspiration form? Það er bara svo. Veit það ekki? Tekum á því! Svartir og svíkir saman! Hvaða veitla er þetta? Ætlar að setja eyrna það? Þetta er nú ekki að verið minnsbæk. Húla, hraðar, hraðar. Áfram með þeim, drengur. Hvað er nátt? Þú getur þetta. Hvað er nátt? Já, bingo, Maradona. Bingo. Við segjum þetta. Gott ég að nú bólstæði við. Takk. Takk, kjallaði fyrir mig.